Moni ela to fase manu fa pe fo il tato ma spasa la ina nei tula la fiafi fa fila fo Samoa la fa anga malu le nei tula la fiafi ia I tupu mai o le tato utunu ia ona paia le tua ia fa pe fo le lo tato panga masani I le tato por kalami as Florida tas mo lo sira fia pa wan fa ka ye o le matu o se fo kai o tama le fia nga taito ia tau sanga ka ilo ia ka waso fa filo ia tu fa malo atu ile fio ga taito ia fa pe fo ia le tua no malo le tawata I ni vaies ia o lunga na vol tulanga vo le fa pisi ni Tumanuvao na le o me fu ia wai se winga o le tau o le ansu wala o le ansu timu le vo e sila tu fo fa e pi se de me le fie me le tau la mala vale le o le fo I kimu ia yo le ngai fio mai le kimu so le via wanga fa manu ia no fo ngungu wa fo ia so fa penge vale o mai fo il tato le tio ai le fa tai le tu ai mo ia fo I le pisi ni vaias ia swinga la iti fo yo le tau a swinga le lei ele o se lo longo le o se fa ia la fo manga mi ngai la au se singa fa kimu fo ile le e wa fo ile la to fo yo ai manga mi fo la wa le ska mi wa fo la ve fo ie se ida wa ia problema o telo fo la to ie la ve be a fie fo ile le nga singa so le ma ini savea wa ko nga so fa penge ie le fie kala ngwa mai se e o ilo kalo ko ia I makwale manga o ke kalo ko ia ila to na paula le me ka ifa wala a wengo ke me kas yo ingu mari pepa e vai le pa e ko li ma ya manto ya ma lo lo fa ma lo mai le diva ngole ia in fa le tonu mai winga le tap ya la ngai sile ta wo le sao le le mtanga le wengo le e va be fo ile to tua la usunga le shanting ya tonu le amo wai fo ia se so swani ya I manto le vivie soli tulafono lunga la le tele mai si mau tulafono o lo lima ta ina ta tono ni sil e mai ni va ya so manta to ngalwen fa te se manu ia le nei vai aso fo ile ha se vai aso file mu tulo fi sa mo fa fo vai aso mai fa ya si bis ia fo ile nei vai aso ia fo il fai ungo nei vai aso ana nei ia fo lo fo inai fa fi taulionga o ale na tupu tono tato community po la telo tato tru ai mo ia fo ile pisilia ai fa ile tu Samoa pele malo si ia e tau tua il tato tunu ile telo vai nga sama na mi ai ia va tu fo il fa mano I soma tu fa fina no mtanga lunga lo fa funga mai peke fa nga lunga mtanga lunga ale lo New Zealand po Samoa America ia po Australia po fela se tafal ke lo pe fa funga me tata por kalami ma tu fa malo mal fa tai la to fo I tu tato tunu mai le fa ngofi ai mo ia la matia ile soifua ia marisa nga lembu ia ai nem foi la ngol vai nga wo mona fa tauto ina mo ona fai fo na fa pe nga ina il matanga lunga inisio vai nga ina ia tautu le tato tunu so la se vai Nele mano fa I tanto solinga tulafono Tumanuvao ia mai le vai so na se I ma vai antone le na lu ma futa me le fionga le mutu taulang se ia o mai le so ile molianga le na tula I se tasiutina le fa pena mali wai se liki ia fa le fa la wai tele le alsa o ngole mata mana tua le fa la vile tu vasan se me tunei le na mawai le ia sitama I tonu on java kilan ia le na maliu le na fa sala la wai le ia le atole tinale mo le sa ilinga ho le tanga lenga le ona le sa masala mi le vai le ia le toi po fo la mala le no sila tato tunu nei tula le le nei aso le na fa sa wo luna no luna ata fo le monon suaf le wo fai modianga ia ai o lo fai a peso se on tanga lo man tua se man pe maua fai ave lu mo fam sinonga le ma fai ona malo lo le tanga lunga le fai ngo susuenga la le tele o vaenga le ma fai ona talo no ina le tanga lunga ona le lo fatino ina peso enga winga le fa la velave ai o se fa la velave ma woni so ifu le ngata fo ilailia o tele fa la velave fa pe o lo tupu tono ta to la va tuno on usila le ngata na ma woni so ifu ia ai fa manu olia tu nga so tele la to ia fa fita
la se fautuanga ia wai le na eta wai le mfeo le tala roina ia o ka ku ye le ku wai ya le mele le fika kala mi fielo o le ko nga ka fa ka nga mai foi le mele ai ta wona ta fia ia wai ni to tu pumis fa fi ta le fa pe mona tua ia le ia se mafuanga wa mafai na mo mtanga lo ngai le awala na mau ile vainga e mana tua Samoa o mo ila to lo ta fa mo ila to fu o yo lo fe wa I fo ile le tau langa fa pia e te tau ona fai te mo lu sa ngale mu o le si fo vainga mo ila to lo ia man tua a se man o le si fa fi tau le te le ona tupu te tonu au kilani la vai tu te tonu o fo la fa saina o le ava malosi kere do pola se la si taimisa e malanga I tonu o au kilani tutu o le to tele la to vo le ye ni ainga mani no fanga lo no fo ya o le tuanga vo la ya o ke fa ka uri college ia si to lo sanga le mo ke o se va ke o ka I fo e tu lo Samoa I se si tonu o taulanga ma o na e a faina I pe manu a tunga e te tauala ona siaki ia lo sanga le mo e lo ia se fa mo mo tanga lo ngal te mine po le ase so tanga o tama ta ile ma le sa le ua ma so I fu ai pe masangi pe de masangi e te tau na vai mo lo sanga le mo fa te te la to lo feo I tonu taulanga ia na e o le vai te mine chili e wole toi fai longa fo tomiti tanga tama tu o so la sa ka ye ya tonu ye wa o to le wole van to nei ya li Tumanuvao to no so la sa to mo singa kama I fa no la ti fo le tomiti tanga tama tu e bi te ya no to fo le wo tan to ye ya a wo vingi ka ko fa pe e ka wanga fa no mer ka ki ka ma ku e le wa e se le to nga me le wo I ka ko so ya mana tua se man o te le swing o nei tunu I nei te usanga o mawai se man a fasiukanga ka pe kare pe fale tama I titi sfulu lima kausanga piu se mea fo kai miringi po sawa akul kare pe fale sfulu lima tausanga nei lo tau suma lima tausanga sa faila fam talanga se tasi o uso isa matala no pai te mine nei wa yer seifuang o fasi sfumar kasir fari matausanga se fulu kas pe e fika fale ma fau iai mana tua fo Samoa sa iai se alo le ana fale pui ile se fulu se fumartasi on tausanga ile na fasi o tia leo stangata mali wa si la o ye le va out tangata le na mali fasu tausanga te le yo le valia ale wo o tausanga le fa na usa le ma fo wina e ono tupu se fa fitauti le o tupu ya si da fo la fa la vence ma vai tu nei po ulu le tolu vai aso tolu ile na ma wo so fo se tasi fo io o tali Joshua tasi ile la iti fo yo la wori ia o molia ele fa misino suma fa sul fitu ko sanga la iti ke ai va con o le mero que le vivia I Tumanuvao e wi e o ko le fa vai mai me ne o Tulafono o mo kwa vai vai ka ko la fo me ne o tuplang telefon ai me sele nei vai tam ele sao le mal sao le tamai titi le waye ai ava ku ko le sistema fm midi fa le fa pepe la so e tal tonunga mana tua fa malo mana tua se man pa wa yo so nga Tulafono le la o ele fa msino le a fa yesu enga murianga ta tau mo so nga Tulafono le isia ona ua ma wale soifu po ua e hei fo le vanga fo le lua manu tu nga isi tas o ila ele ko yeni me fo le mai ko ave le fali o le to ile vanga fo le fa pe mai fatala no nei ya mai o ma ko ki o fali le ila le ala o tele na la fianga o tala vo ile o ile te milini o le ala e to no mtanga luenga a te tiro fo mtanga luenga e hei ke mi fo le fa pe fai es fein kar fein ora raiki aia e tilo mai le vaenga o le pui ngor sa ngole mu le tele ma le tau faina Yesu ia o langa le fana o le fisili o fale pui o se kali a tau ne le o na tali mo alum fana mana tua fo ipe an tatu tala no na I vai aso ma masina vai atu e iai mafu anga di lilo le ana mafu ai ona fa pel fana mari o ila pe yo leta ta I el silsila la fiona ali komsina mama to fo yo mtanga lwenga leo sa ini polan mafuanga o fa pelo na ngota mi nan mu ka al kama gikiria o le ai ngolo no foi
o le lei mātou o lo ono foi. O hala nisi o vaenga me whai e mātou o na fisosoni. Ia lava le o le sile vaenga o le whautu ina ia li matamai il matanga luenga. Lava pelong sa. Walu pomoni a seuman. O iai nisi o li matamai il matanga luenga. E lo toe pomala e le sau lunga kako kiwi. Ua mo lia le whaamsinonga. Ona o le whai o nisi vaenga. I lalo lava i o ngai o inga whaanga luenga. A o wala kikia. Ia ai le se maa fawhau ina whaape whaatino le vaenga. Ia ai ono o lato lava talitonu ngal whaatino ino lato ngaluenga. Le wa ve ma vaenga ua se tia i lato i lalo tulafono. Mari, e pego le tūlanga nā fu i le wai o le ia vai tau. So le se o ko whai aku so le e umanga awa i aku laka whanga. A ka whalonga o kore kiwi. Ia o me ia sa whai tūpuranga tala vau. Le nei aso. Le vua kalepi aku le me ko whape. La koe me whenga me o le whukua umunga whai aku le upuka. Ma kisoro wale i lo po whemera. Ai le ma whai ona ave se me ia mai le whana. Ona o le ai e saurunga ki le fongi, saurunga ki vi, saurunga le tio. O le wape, se wakare e mana malama. Ia galua ku visa mo o le mea, kasi le mere ku puingi, o le fo e kupu e kupu e euskari, e kupu so se anturo. Ia o le a se ka kou vai fo Tumanuvao i le mea. Mana tua o le whautuanga malo sila vale ava tuel mtanga luenga leo mal malo. Tala noa pe i le whana. E le kamikiki seuman. Ia. E talia le whautuanga la wala filemu. Ia. E le skama kiki e karia le whautuanga le kau ava o mākua po kau kikiro mai asoli. Kau ki sa oara ko inga. Ai or fisili foi. O se vaenga te tau le vaenga o le so na whai o le whana. Mana tua. E le mawhau la vai o le kama kiki o lai mo. Le upomoni ana Samoa. Pela le o le whautuanga le avatu mtanga luanga. Whai o e sila aku a whai si walunga te le o winga o le whanau o le ma whai e lo malmalama o na whai sef sosoni. Wakaunga e vini sef sosoni man mtanga luanga malo ma nisi fo i whalapo potonga. E fe sosoni le whana. Pea tatala noa e fo i nai vai asa uma vai. E mana o mi ale avanoa le whaalu o mātua ma whanau e tala noa. A sila o e i alo ma whanau le olo soli tulafono. I susu e ngal matanga luenga e loa ai. E te lea se whaale tonu ainga. Le pe ona mafuai ona o le whanau. Ma sa ili nisi o vaenga fo ilele e whamari o lato loto. Sa ili nisi o wo e talia whanau e pe ona iai. E le pe lao lisi vaenga fo ilele o lo mea whanau i mātua. Whakua whaelo ia manka mamu ki ngā po le iwa le po penga o sa whaitu la mo moelo. Le eise temi whaaruina. O le si fwoi la vaenga. Mo a inga o loo iai i a lātou whanau. Kamwe kalango i siu tau a inga mga misif soson. Whaiwa e pisi kere ngā luenga ona o le tamu whaile a walu mana il whanau. La iai o kako kau a inga uso matu whaafine. Se ewa kwa siau whangau. A elo le menga o kameki kūre whare. Ai haru eke kam e ki whainga ruenga. O se ngā ruenga o ngā le mere whainga ruenga. Ai mana tua. E alu walu se e lengi rea ngaka. A o le teimi wha alu mo le tama di tolo mana o mia oi. Mātua. E se le tau e so soani e foi. I ro lato tupua e tono ne vetem whaingi tau tatui. Samoa e tele i o le mele o le pipisi tani i Tumanuvao. Tātou ni sila au noa ma antis ma ankos po o mātua. O tātou i o whai ainga. O loro winga. E tangia o i o lima. A i fwoi la ma le strenga mo li mau fwoi le whapea. E antoa loa le fia tausanga o le tini titi le matua po le tamu titi. Le was fulu valu, fulu iwa, ia pes fulu fitu fo. E ona whapea loa leo matua. Ia ba ia kunga i o kei. O le ema kia ku kai o. Ngawa koe kasire i kura e umai fonga wadi mai kura. O le ase fautuanga iai. Awa o le sile e mea uteiloa. O la hewa amatana fati e me nei o whanau. E misi a whanau teini. O le koe ngā mau foi lele whamai wa aifo sau kei. Whai e kore mea ngā sau kei whai i fora ngei maranga. O la uwe sidi. O se kama a siau tamatine ia lau ano la titi lea. Po o lau o e lea matafa i uita maamatina. O lea sau sani le tula. O le mea muni lava ia se manu o lo tupul whawhita auli lea. E iai fo i mana onga. Ia. O whanau la iti ia. E fia whaatinoi. Suma le valu, suma le iwa, lua sifulu, i wol vanga fo le la o i mea lau fia oi. E iai mea onga o lo fia whai.
peitai fa a ko a pe ne tau ele tamititi le afare li matau sanga po le lua masina po le masina fo ele taimi ato o ngale mauai le o le vano ele fana e fa atino ia la to mea a sa o le ngai e sa ko o kingia na me fa sa mea na mai mau o kem kero le ngale se mea a e siri to ele mafuanga e ko fo i mea ia tato mato i la ula vati tilo ia e le o se matafa yo i al fana ulait le va ai o matutua o le va ai o le fana ulait pe a fa yo lo ia e te mamtina o le matafa yo i al fana matutua o le so swani i matua i mea fa yo la inga ma le va inga le fana ai lo sfulu mai kula wala nga lo tupu te mi nei e inisi o vai nga tu tanga luenga inisi o vala au mai tua oi so ako ele ingi kakamako ale vai kamaki mo le saunga le mu le ftau le vai va pe la to i to tua oi foi le te vai mai le tulanga le a le fa pe ngi ki fu sa ko ingo siunge la ngor ko ingo siunge li makeke la so tuanga mtanga luenga le tulanga pe afai na utamai le te vai e tu le tu wala ngar wa ko le vacances fulu nga ka makia o le vana town fai se ngaluenga lo for vala o mtanga luenga bo mana tu e foi vai ngor tulafono e pui ai o le tua oi mai lau kua ile pēla koe whaari kulonga mai wai mana tuala o e se man ai wala au mini mtanga luenga e le te tau mtanga luenga ona wha ai loa po waina vilia mtanga luenga a kaunga ingi maa saru salo kwa kua oi se le ya se si o pili ma singa lenga vilia ai le ma whai ona wha ai loa mtanga luenga lua o se i vangana wai manga ka uia yo unga vidia ko ona whai loa vaenga le ai ai foi vaenga o tulafono e pui ai ia oe lean e wala un tanga lunga e me faing fa pe akum kanga lunga le awonge e anu next door awonge ar ke fa vesi next door fa ye tupu le vainga ono moli ai le ai ole vainga bitu silin tau ole sa ngole mu ole fana awa fa pe ngi sa mo ki ngofo mai fa pe wo ke mo swa evite fo makko vesi mission ngem sing ai ke u mu le fale ai ma wo se fu ole fana o le fesiti o le ase ngaluenga le leisa e whai. O le vaenga la lea e whaatangisi e le sosani o tātou tunu. O ni vaenga, mai re kuli fo ingat whanau a seman. Mani. O ni vaenga sa mo te sila ne le tau tamari i lau sila le fe tau i mara tulafono la matia e le soi fua mara saunga le mu o le whanau po se sila wale ainga. O te tau ona bidin mtanga luenga leo. E o te whaafitai fo i maa batul wha malo tātou tunu o lo wala au mai. E lo se fai kala la ngon meanga o lo vala au mai e ta o man mtanga lenga e feso swani ala tu tua oi e fa fika uri e kupu pe ma fai ona mai i mtanga lenga leo e feso swani ala tu ai ngatua deli ma no fa o di si vanga tu le mai le di vai so mo si fiela tu o le tu langa la vale tu la fondo ia ba dei tanto tanga il tela titi le sumulu le i le sole ana a tupu es faulavi o i au kilani i sifo le ana fanga i se tasifo i o tangata i a tamfoi fanga i a le mtanga luenga le fanga i lava le la o malos e le o iai se tasi o whamanu o lia i a na o ta avale le mtanga luenga leo lo wha lea ngaina a o lea ua maua le mtanga luenga leo lea sa whaatupuina lea whaafitauti o iai le whaafitau leo o tupu i vaenga whaapea se o manu morsi de fia tātou turu e tu tupu lo whaafitau ni lea poloka lo mtanga luenga se vaenga o se awala po o se no whanga Samoa whai ke sila ku o lai ka ofi me leo whaamona muli le leo lau ka avale mai toi fo i sisi awala saunga le mumo o i male ainga ono no ia inisio la tolo o faitio se o le mo ke fio ala polo ka me leo o le mo ke fio lo pole ale me kupu ai polo ka me leo mana tu e ala ona fai polo ka ia mata o fie leo o to malo to o sopo io le vainga mo lo saunga le musamo e se fai ngata ona fa va senga mtanga le pa ke o fa kanga ko ela ku fanga mai o tu lo samo ma welo soifu yang ko inga fora mtanga luenga le pe la va nga le e fa to inal tata o tinu a ka ko ke fio lo e ar kai mesa o lungo ka ko news pe o lungo o pe ta fa langi va nga lo tupu ai lo mtanga luenga le lo se va nga wat ta una fa lo i le lautili
e wha iloa kai mininga, peitai. O le wha ula velen tupo nei o Henderson, o le vaenga lea lentau whai mtanga luenga leo ina ia tapu ni nisi o vaenga, o wane i o to tato tunu ona o le saunga le mu, ai o se wha ula velea o le mea e wha aftai ei. Le aise soi fua mau o le lautelo le tato tunu, le ai fo i se isi o le mtanga luenga o lo o wha manu o lia, ia ngau ka avalia, ai wha aftai le tua au keloa anga le ka avali. Ka hukiri no polarisi vaenga tupu o le pumoni la ua tau fia leo se tasi sa ia whaatino ina le vaenga ai mo le saunga le mu Samoa wha mon muti usta ia vaenga o whaata tien tanga luenga vaenga ia lua o lo ova ia pēl mtanga luenga whaatupula ia o manu a lia tu ngā o le whanau e au noa ma se mafua anga te tau I to tonu ai ngā lo au mai e tono whalema ne a mai tamai tiri whare mai wha menga pau a ko lai ngau le lima ia po iei fo ni manu o le tino po ungo o fo i le tino o nisi o lato mo unga manu anga o le tino lolo iei o le ala lo fai ma vaenga o lo pisen tanga nui wai le whape wa kuloa ki kilo fo mai whape mat fo mai le nganga ka ua kuan tanga nui nga ai li se me pole peitai o lo o iai le vaenga o lo whaafsota email mtanga luenga te fu maloloina. E mana o mia mtanga luenga leo. E whai med whamtalanga tamam tinan mafu ango lavia. E se mamaua malmamala mamsusu e ngā mtamai tai fōma i manua. O le whanau laiti. O le whautuanga la tātou o tunu. Wha ai wha le saunga le mua tātou whanau. Mai wha le saunga le mua nei o tangata nei o tātou mātua. O wāre mele leo o ke leo wa amaka whaatuputupula ia. Ia, o le si vaenga. O le mali ni wa alo ma whanau leo lo mo moi whaatasi pia ma mātua o le whautuanga wha mo le mātua sila mo moi le saunga le mua le whanau pe o siu whate tatu lo sa mo malengana la whaungaina o whawhanga pe whaasusu fo ia tātou whanau whamau ki ngoa leo ngai ke ala umale leo whanga ia la tari po la fini whaka oko whale, ia ngai whaeleo sau moi. Ai le o le whainga tai o le vaenga lea seu man. O le lela ba. A lai whaatino ia le whaasusuina o le whanau, po le whangaina fo le whanau. O lo nawinga. Kaunga sisi la o te tonu e le whaingo fi e le vaenga le lava o le malolo. Tama, kaunga sosoangi a tina e vai kame kipe a umalo na whaile vaenga ni. O le upu foi le lo sosoangi o le whana vela veo ia tina le so ia wei, so ia whaia ngā mea ve lave fua o lai whainga luenga tina. Sa o le ia. Ioi, o isi o mea lo tupu o i whaafita au li mama o le soifu o le whanau. Ia, vaenga masan. Te le pe lato o pule lo lato soifua. O le ai kupu. O le anu e lunga nume. La se mafuanga, vui le la walunga ye isu enga pe o na whanga solo. O nisi o lato o le ngasi o le mafofau. Ngasi o le mafofau. I o le whautuanga lai a inga o lo iai alo ma whanau o ta maa fo ima tina o lo o iai le ngasi o le mafofau. Wha mautino le lei wha monumuli. O inua lato whala. Wari si le vaenga, seuman. E mumusu e inu la to fala pe o vaenga le ale no o isi vaenga wa o fa le tonu la to ma fofa o al foto nga la vai mtanga lo fa mon mut mo ainga fa mo tino le o va ye la to yo isi fo yo le tele afo yo le ato le ma fofa o i fa fita o lo langa nei ye ma ve singa fo tonu ainga ai o fa to pulia le va ye pe nga vaenga la kia ne fia semon le via na driva e mo mai e tantu tulafono vo ile le o le teimi te tau ina faile ka sit te tau na faile posta o le tamaititi e me le teimi vo ua whaatanga i lalo le tulafono ona no fosa o le tamaititi le no fo le tavali ma faiva ne leino no fuspa e mai si vaenga vo ie va pe o le van le tantu te talanoa ie o le ale vaenga le tulafono le fai mei van vo ie no fo fitu no fo vat e fai le fuspa upere ai wai na paule me leo keilo a leo se fulu epe se fulu luo no fo ale la e ko furka avre me fuspa sa o le mana tua se man o le taimi e te alu ese mal fana mai tu lo sa mo mal fa fonga le tinale o fotu a umona fana winner pet fo o le kaimi ke sa ugi ke ese mal fana mai o te tau na whaongaina ia no fo wa uma o na whaia wha apitoa mo le whana le ka o le capsule la ka whi wha of mo i la tau ia mana tua la o na whone
e sa wai au ka whanonga fa pea mai i le kasi le kilo. Pe le ai fu se kilo. Se ia tau ni se furu kilo. E fua ai anu fua ia wha ngai nele whanau. Mana tua. E iei nisi o whanau. Wa whaisi vave o le kupu. Mamafa. Au lea e lai titi ia nana fua. Mari. Na sui mai lola ia lea mai le capsule. Mai le kasi te maasani. Ia o le vaenga lana. E mawhiona whaka oko. Ia pe wha tūsa o ilunga. Au le vaenga tā ua mua lava ile no fua lea o tato pepe mea. Samoa. E le mawhai. Ona whaasanga iluma le no fua. Nā le mawhua anga Tumanuvao. Mana tua Shew mana. O le telo tā avale le ue valte mina nei. O le airbags. Po o ia se whaingo fie ia o pe o ako vo ia ea pe a la vera ta avale ona saule a sau a o ina la vera ta avale a tupul vainga lea. Ia e ono ngonga ia manuanga pe maliu ai foi ma wole so i fu le fana. Pe a tai ele Ala fa mai le tala tinale a avale li Tumanuvao. Se renga o sia ka mai kangi pe a sanga ngai kua. O le ala fa utuanga le mtanga lua. E ma whain koe whaangar kangi Samoa. A ele me whai ono tue au male soi fua pe a mau. Ma hele ti tui fui whai atu la whono i alam tanga luenga male maro. Mana tua la no fōrea. Ele ma whainga whaango fo iluma. A no fo i tua. Ele ma whai lava ona whaasanga iluma. E tau ona whaasanga i tua. O le vaenga na tau tiri fia mo tātou tiru. Lua. O lo i ai fusi pau whaapitoa ono fōnei. E ka kau whaapi. E le whaapi ngar fusi pau o ta vani. O lo iai fusi pau whaapitoa ono fōnei. Mō le puipuinga ma saunga le mua le whanau. E te tau ono whaapi. Umalonu fōnea. Tātou walu lor kasi masani whina le whanau. O le vaenga lea Shew manu. Wa mawhaila ona nofo le whanau le iluma. Mai i po le ala vartau sanga le iman mamafa le wai ai. Se i o i le fitu tau sanga le whanau. Mana tuala. E iari fiku. Me kai tu lo Samoa. E tino lai titi. E ka kau peanga whaango whango fōne mo latu saunga le mu. E iai le fitu. Wa whaisi matua tele, wa tupu le tino. Ona whaao ngā anu le vanga fo le ka o le pusta seat. O le vanga lana. E lua to e ngā pusta seat e iai. O le vaenga e whaile, vaenga e whaalangolango i o latu tua. Ia mara vaenga fo le peianga o le piko i lalo tu lo Samoa mo latu no foi. E whaao ngā ina. A e o fo i lalo pusta seat lea. E iai pusta si o lo o iai i fuspau whaapitoa. E iai lar pusta si leo le ei se whaanangolango tua. E le se fuspau i whaangaina. O ala fuspau o le o le tāwale. O ele ave tāwale. O lau mata whai oi. O le wha mauti noa le leidia. O whaapipi mo fusipau ia o tāwale. A le i anu whainga malanga. O lona winga la Samoa. E sere tāua o le vangale. To o tele ia whana ua maule soifua. Ma ua iei fo ini manu atu ngā i o lātou tino. Ona o le lei ona whaapipi ina tātou fuspau. Vents. So se vengia. O le sam fuspau. Tulafono e tonu whaonga fuspau. Mana tua fo tono tātou pas. Ke la kuring fuspau. Nala e okay. Wananga ua iei le Tulafono whaapitoa. O ta avale lau pāsese whaapitoa ia. E mwhaiona whaonga ina. O lona winga la. A fai o le vene e lima ia ngofoa. E le se furu pa se Samoa. Walo o va ia pele vai. Ka ko kero koi Samoa le vanga foi le ngang kumal pas. Sa we si io ka vai. E le o taua le vaenga. O na winga a lima ngofoa. Lima ngofoa. Fitu no foa. Fitu no foa. Ai ro fiku ngofoa as furu fai ngofoi. Ma o le si vaenga taua. Mo ila to o fewa ita vale fo e couriers. Wali si le vaenga leolo o tele na maua ia tikera ana iuso fo tu whawhinu lo whaile couriers. O le vala vai ai le me alu ilau ka vale. O le silau mika fo le ke alu e tu waila uka. Pe a vei sau. Ai le whapeolo walu sau a mai lo whale lau ngaruenga. E le iso fuspa. E ono whaasalaina i ono tanga. O vaenga ia taunchi si le tata watunu uwalanga leolo o maua isala manatua. Ako a whanau e te tau una nofo no fota avali. No fota maiti. Ai maua ko e nkanga luenga le le singo fo. Ongo se lau sala. Kai se lau di mas fulu kamagiki. Wa e siri lau ye. Ia ai mana tuala o whanau mai e lalo i fo sumar fitou sanga. Ave ta avale o e pa u i ele mamafa o kako sala ia. Mo whanau se fulu malvalu lunga. Matangata mati tua. Ale whaero pasese.
o ia lo fuspau e pa uala ia o lau sala o lona winga e te tauna sila te to ai vaenga ia ona o le ke le o kako kupe wa mau seu man o fuspau mana tua e ia ni se sori ngā tulafono e tu wa no an tanga lunga pe tatu tala no mo mai pe pota avale e ma fentu of no tanga lunga fo le ia lai sene e ma fentu of no tanga lunga pe us fu waso pe di mas fu no waso le ai o se fusi pa le usi ta ia fa i lo le awala sawa e la se avongo ku ia o sa mo ku akusa o ala usala ia ono nei le tu la vea i lo le fa nga ina o fa i lo le awala ma o soifu ele vi for se la limas fulunga con el soifu manu olier fa manu olier fa na pe ma for soifu ono le o se fu spa o ma se no fu ele vi for se la limas fulunga ka vai ele fa de so le singi de o ke yala wa le mo la usala e lo ntanga lunga ele la makia se ke le soifu pe afu fu i vai nga lo na winga la Samoa fengo fie yo me ngo ma wai usala e ka kau nga faia pea fusi pa o le fa nau ma le pa sese mano fo le fa nau la iti ma mo ta fa yuina le rik ma no fa tele lo pe o e sila fia pe se ma fu anga fa sai uba ma taxi o i Queen Street ti le so e po le rik fo i va ngo le fia Tumanuvao They say vainga o mato mawele. Mato vainga le Auckland Transport le lato fa ia vainga ia. Ai o tatala noa i Queen Street. Mana tua le uasui a to le sao o ta vale. Kai ko se fulu wa. Kai se fulu. O le foi la o mai nei i au kilani lava ia sauti. Ia. Wa ia no fanga pe te irirangi drive ia le ono se fulu. Sa valu se fulu. Le ono se fulu. O Omaston Road le sa ono se fulu. Le o rima se fulu. O lona winga Samoa. Wa ka ko ki so ngo sa o va tu lunga mar sa fa tu la fono. Ona wa ia foi no fanga. Wa ia me po a ko lo fa la ai o ke le ka wa ko. Le manga ia so nga ku pe nga fri nga me po a ka nga so li ia o le si Antonio le vaenga le te fa manan tu mai ai leva ia so maleva ia so se mo me o ka ko angilu vu ye lu mo ka pungia fi mo me o ai como mo me o que ro po ko ka kaila e po ai si me le fa pipi e fa ka nga pe fa sa Tol vaenga lea ia ele fatanga ina lea vaenga. O ia sa? Sa. Olo ia ni sur tato tunu o mai. I tonu tato ofisa. Ia mai ala ko sala kai fase la tala lentu ia le tanga lu. Le ko e se ka ko ai. Pe no ta o te mo sola. I le fa pe fa kau i o falolo. Ona fa pe le o ko ki de tali ina mal fatanga ina i tato tulafono. So se vaenga la vaia le fatau ina falolo mo ka var keu. Ia. O fo i la veta vale ma le ona tatu ta vale siaki mo o le si vaenga o le mawalungo tatu ta vale te tau nei ma le mawalalo o le mawalalo la vaia o wangi lalo i fo ma le saisho le lua fa le mawalalo lo sa 100 milliliters fo le o lo na winga e ono mo li ai o tulafono ko ko le marka kostika fo le lang pingiki ke le la faino le ai o le aeko se o povi Shew Buffalo. Sa. Ele o Amerika le ka ke ye o New Zealand. Masalo ka nga Australia ka ia sa yuka. Australia uka ke lo fa ka nga ya. Ele fa tanga ina le vai. La ma fu anga wa ka wa nga i se ma fu. Ma fu anga. La ma fu. Mana tua si sila ma lo man tanga lo nga on le ver ka va. Ai ka yanga sis e ono la matia ele sa ngale mo marso fu ono manu fa manu li ai sis ila wa ko le ka le a le mfangele lo fa ba o va nga ti lo o le si va nga o pe o ka ko ngaki fo ile mama ai pe ba ka ka ia o sa ngale mo fo la turu a wa ngo ku wi ai si la ma ka ka nga fai mana tua e avi esen tanga le ngale va nga pe ava tu la sala fa se la ka la se mangu fa se la ioi ese ale avesia ia ko kongi la sala mai ai lo male la lo lava yo tulafono il pulen tanga le ngel marchang fa tulafono ko lo marka kostika ho le lungo lo sa o le si va nga o ia pa u le telen fa nga ta tu ta le ping pa si kala mo no bodi ele sa ngale mudia mana tua wa ia lava va nga fa nga inen tanga le nga e fu le mafia fio ka ko palai al wakulo wala mo le mole ia ka ko stika lo ma tatu ta vale o le si va nga ia o tatu va nga fa pon sa tiota mana tua
o le sifuma le 5%. Paua leo le mawalalo ma le pongisa. E te tau ona whaongai. O le vengi uriuri re ka mea so o lo whare. Pe a se meo le 5 wakau whi kao fi fo i rea vengi. I o ka manga voi le whaonga le mori wila leo le omi. Voi le ua le kaka ai ka whale le ia. Kongi rea na. O me vaenga ia Tumanuvao. E na official. O kama i mea ia. E whaale anu i tantou ai a ka uwhia kolo leo leo. O sol whaali. Ia, mana tua seu mana. E ele skanga kalua ko lu ko sanga felo ele maua. E maua o ski. Ele fa pe a umine e felo isa mo ele maua o nga fa pe le o fa tanga. Ia. Manga ko e ka mi ka ki fe pasi ya e fo lo ke la ka vale sa la ka vale mara ai ko. E de vara nga piko shidin ka wo lo ke alu ia e fa i nga lu nga. Ai se po mo mu e se skai ya. Ya la vono tanga lu nga ta ofi. Ia e maua i lava lau sala i vaenga. O lisi vaenga. Ia. O lisi vaenga wa ia tātou mōri umi fo i e pengi ofe. Le o whaatitu i lumo o tātou tāwale. I le whaatanga ina le vaenga. Ioi. Le whaatanga ina o lo nau inga whaamon mo le Samoa. O wul whamea mo hor kupe nge ke ia wai wa ese mtanga luenga i vaenga. Ai te tauna siaki mo pe whaatanga ina. Ko inga sulu voi umi voi pe ka i lua fuku. Ka i wha fuku rei lumo o tāwale. Le whaatanga ina le vaenga. A whai ele i sau ma le taavale. E le whaatanga ina. Se ia vangana. Wa a mai se whaatananga mai i le matanga luenga o whamalanga inga fwile le o le afunga NCTA. E whaatino ina i ona whai ele. A whai fwy sa mola e whai se mea whaapopo i kongo lau kawari. Si aki pe mwheong whai. Walanga i ele vanga ka o le low volume cert le whai. E ma whai ona whai e initio modification. Pe wha le e re tāwale. Ai kaungoi, mo paulau ki kele. Mangingo le Tulafono. E te tau ona i se tari befu. Po se pa. Wangi ila la mai kua. Al mele i. E iani si o saar tātou tinu. O whai si rau ki kele mai kua. Ia. E a manga ia o eskai men kangadu. Ngam whaasa. Ia. Lele. Ia. Tonua. Tulanta fo ile si uyo le tanto filo inga ile reia so for really malani fo yaso antonu ole tulanga fo ile si nga over ai si anga yesa ufanga me ia van tule mai mo male tampo inga le tanto tunu o umal pasika pa ulua fo ile le sisi irunga ole wila vili vai o sisi irunga arka ka kama fo ile le quad bike o lo longa ngire mera o ri e o fa vai pa o pasika inga ia awa ingi pasa sailano ska makiki. Ala wa yati. Se viro ngi ala ka makua ma tupulanga talavu. Ai ampa u ngi lai lumol awala. E kuwa ia ka ikale al makurka ma le kuwa. Awa fa pe. La me ngai de. Se ri se awala ve ingi fe mikai ri awala al malo. O le vaenga lea leo lo fai tamwhain tanga lunga pe sisi nisio swing o lo ye. Wa manatua se umang. Le Tulafono fo le o sau na o mai el malo e le ma fai e mtanga luenga leo ona toe kulina ni pasika wa le mea le feme mtanga luenga feme le tunu so le ma i mauru kai mi leo so le e le ai e lo mtanga luenga wa kena lo ko fia kulia se ai vai agora Tulafono e pupu e mai e ai vai nga tsta ona fa mali ina ai le fai e mtanga luenga vai nga lo tunu no pasika nei au titali tonu fo isi man o lo tele le tātou tunu o lo whaafunga ma tātou prokalame lo i alo ma whanau o lo whaia le vaenga a le se rei sengi o lo walo e kau whakaringa a le fo iso lei sengi e ni kau whainga ka ngor pasika a whai fo i se lei sine whamura mule ia whai ma le sire toa fo ile le nei o tātou tua o mo tātou a inga whai ma se alofa ai o lo wa ia pēa wakau wheo lolo te mine i sama ai lo vaenga nei ai a lo whaia pēa i so ngan tanga lunga mga luenga e ka pu e au ula ia ai a vera ko pasika e avenga ngā i se mea Lele, ja, malo saunoa, malo tala i le vaenga le fif e wala na te whaia tu fuile Ja, ele ngatala i tantu pasika ia o lo whaia pēa lea me amsia lunga o Main Street fo ie pe o na iaia tantu i manukau ia wa solontu i papatoe o i manuriwa aluantu o i mangele wa solontu i nai o tau ia atono le fo tula i mai inisio o pitonu ia ai e whai fo la kau i maoko ia ai o lisi voi me so lisi o kako spika fo ia li tu Tumanuvao sale
Se o ke fai ku so le ele ia masaka va ia ku foi le kau foringa e se ku o sa wi kanga kane fa ki nga karinga manga si pika o le o maua le te no fama a fai e ma fai ko a inga nga fa longo foi le e fa sanga ku yo ko fa ia nga ru ki yo speak ale mele ke o mai lo lu mala wala ki le to le kalanga le makomo la a wori ki lunga ton le se ko mo o le la kia ide o maua u yanga fa ngar kamale o li saki ko fa fo i mai u se i kau fo ko ene men e o le banga i o le fia fo le wa ka fa ngar ngale moi ai o so lunga o va tale e wale lu fa li o la ko fa ni se fo fa ki ngai fo ma ko kari ya man tua se man o le vaenga fai leo fem tanga luenga leo o si pika ia ama uan kanga luenga leo o le si taimi ia o le han lofa ngai leo tata utunu ua le avisia a le vaenga la vai a vai akum kanga luenga leo le sefi ka ko si pika ia ka se ese ai ese mai le vaenga lea pe ne ta o se mo ta ona si le to a ho ile va fe alo i mal tata utunu ai mai se la vana io tata tamam tina ma tu mai la to fo lo fa to li ai ngase la fi mo singa malolo o le sile me ki sile e me ngo o me la kala kamel official lo ki ia de pe va fo se ia aisa mai fai mer si de fi e sa o me la fai ai o vai nga ia fai ngo fi ia ona fa sala in el tata utunu al fai ngo fi fo ia fa fi tauti ia o le fo ai a fi ki fi ki fa longo nga o ye nga alue ku kongol ko falenga ka ngore ki la unga i luma ma uspika nga fa longo le ko wai e ko ma ko si sa si nga moi o le mere i o ka karinga le mere oi e fa yo le ka fa nga ko i o kana ko ka fa nga i luma le awa ia ko o le poko ia fa nga me so o le vai unga le vai so le so antai au ia tonu e lo toi po male Tumanuvao i le sila fia fo i le tantu tunu ki manga kua i le skau sanga mako o kumo le Pacifica Festival i mene u tamaiti wa o le whaingo o fia i onga mamulu a kora mai kiki mai lo lima ia o la ke kalakala ngoa ki a pai ma la whai fo i le ia mantua a tau whai o whantasi ni tangata o le whaingo fia ngole lo tamaiti la se whautuanga al mtanga alwenga i le tulang te le vaenga o no la matia i le soifu o le whanau i le no whanga lea a si sila i e seuman o lo i le vai ia e whaingo fia ta matitina alu e fia e te whae whawhanga i a pako mai si i olo i ai mātua whamole mole e te tauna wa ai whalelea tātou whanau pe a tātou whio i le tātou festival le tai au o i fo i seuman o ke loa mai o te talitonu ke leo ka kaawalele la asala i kai au e paka se te le tatu ta avalo la ka koso le makanga ruenga po o le kanso foi o no le paka se to tele foi la to o le a ye ni so nga tu la fono o i foi e te sida i samo le tele la to lo foi vanga se ako wa nga pupuku fa ka si ko se lima se fulu po ke o se fulu e ke fiu so o lona winga la au e ke anu mala aku pe fa dia di tangata fai foi la fa tau fai fa nga se ka ne fai o la fa nga ina tupi kang ngumi la o se le ngi fo le o fa di ka se la vu i le fali mai i mama ua o ka nga ka fi la wako o vai nga ia le tele fa fi tau de tuputai au i se no fuanga le lei foi mo le tatou tunu o e fia fa tasi ai e ma tatou mata fo il fa linga o tu ma ngal Pacifica lo ye fa na ula iti fa mon mole ia le leini pulo wa ai se vai la to ave ma wa la keren me ai o ma ki ngo la keren me ai fa ma sangi ia ma ko ia wa ma sangi le lotion o ka ko ja mo nga ka vangu o ma ko ngi New Zealand birthday yesterday we mianga ka o sunscreen e po a nga mi le wole vanga ma sangi ni Tumanuvao o ia pe o yola io a vai nga ia mo si fia tatou tunu e le ngata sa ngole mo se fu maloloina ai o tele fo so le ngatu la fono la tupu ai ma wase ako o fa mole wa se no fanga fo le position tanga luenga le wale to tele alon fa na ola tunu la fa le ngai alre ave se ako si kanga kola asa ilita ai o va enga pito isiline ta hua o le sangole mu o tatou tudu male la tele pe a tatou o le tatou te fia mata fa fo tatou festival la so tai e te ngalui tai o wale te vai tu pia wa ko le vena nguli kai o pole
Ya, o pauan mea la lengo o ke se ko so me ni la aveki ha. Mo le au ni fa kanga kong ko nga ka ba fa ma sol kanga ka fa pe. Ya ai atonu wa tomu nga ile ta fi ngol ri va ngol via vi tu mo wa mo le tu la nga fa titel. Ia ele o ia ungi manguia. Ya fa manguia pe le sunga le sa tinisinia. I la va singa banga wenga o lo fenga ia pe o la fenga i fo ile fa ngol ri va yaso. Te entu le tuolo so i fo so ni yo la fa to va ile da va yeso fo. Ya ta tu fi lo i fo ile lunga pe banga lunga lo le. No va ai Tumanuvao ele to lunga ina ia le fo. Ia le tantu polo kala me le ri fi. I luma ni o le manto awala. Wa ule wa vene pole du o le manto pitonu. Yo pole ngumu ale le kongi. Ai o le wa i mo me pu anta fo le se ka mai ngai to tonu le ta van. O le tamala na e il te mai ta ile na faiti o ai. Le na sa fo i lunga telefon. Ia ona o la na ia to ta wa attack ele me ka o le me pu aka le ai lo winga la fa matalang. Ona o leo te mana tual tau sangan te neini whai mai ele wha matalanga le matanga luenga o whemalanga i ngā New Zealand. O le a wha taita. E le mawala sau sala i le tau sanga na te nei. Ta ino i po le ale te mie umai i le wha taita inga. Ai fe le kai mie sa wai sala o le tamba le a li Tumanuvao. E makua ele i loa ko inga alo ke alo ai mai sian tātou. Le e no nofo. Ia po o hele avata avale tātou avata avale. E ke le lor ko nga i lau telefoni ma ave lau tava e mau ki ngoa e mau lau sa ki ngoa mau mana tua se manu mar fa anga tato tunu ele i faia me pu aka ia tu lo wa Samoa e kapu e yo o au po o vai ku lo po o fa tunu tava le ma fu anga na le na tan faia ia le Auckland City Council faia na ala una fai i me pu atani mo ila to lo fa nga ina telefoni a lo fe wa ilunga la wala ai sea mo lo sa nga le musa mo sa nga le mo lo tili ai le fa fa pe kapu e po scaling ai vai ngi ki wa so sia ko la dia di mese malu fa mo le se po nga so miki nga va le ila malu nga ma so nga miki wa ka u su po ai dia ia o vai fa pena mo le se fiala tatu tunu o ke masar salo fa pe yo si me le ai wahalanga fai wa fiu fo le Auckland Council malo ile tata o tunu mane lau te lo New Zealand au work kan ngor ke fongi ala ya luta a fai pe de vai au ke Facebook pe ke TikTok ke pola ka ngol me o no wingala o ma fu angala na lai ona fai tata vai ngai e mo ia la lo i fai tionga ia martua e le kain fakai kai ona ta pena lola ile o ani se fai tionga o ani fotoanga pe o nga fai pe ko ya ese foi ia ai o le manatu au tu na le ona fai ia vai mo lu sa nga le musa mo wa wala ia you foi le o inga foi lo ka ka la sa yungi fa vela va pe o ko inga ka ula le ko va ko fa fori Tumanuvao fa kim wa idea nga si i sol idea nga si sa keke ia mai idea nga foi i fai kanga wa lo ngo winga pa ka i ka sa video ko o ka no fa io ele la no la ni Samoa o le vai ke mingi alu sa yungi ui ma ko wi sa la ka pi so la le ka ula ka pi er ngi e ka ka wanga yengi o fusui pe o marka lo e ka ka funga i lua pe ko king mai ke ri lua ki mi au mai e ku e lua ko nga au mai ku o ka i mai ku ma fa ka mai ku Pare cosa mai ku. Ele le ya la no sa fu o e ku. Inga o vai ku le vai a nga. Shew o ma no si. Wala wala sa ma va ni dunga mala. Wa o mo mala. Ar ko me vo le fa ma. Ka lo fa si kam. Ia mga kuangi si kamai. Ka o ko ia. O mai nga pa wale me la ko ko ia. Ia o me le straw vo le fa. Ai pore si le la ko. O le nganga le ka wa ku le vi. Ni Tumanuvao. O le nganga le vi ka ko ia maka se ka usi ka ia ri ko la fo ngoni mau ke ko ke karu ia ni manu le malo ri chon. O le vaenga le ai o le ka fe ile ia ka ngarwenga ngol mai ar ka ko a fa ya kusa ai o sol fa ia ai mana tua
O leo to ye siava no e tu en tanga luenga ia te o Samoa me sila vai ngai o telefoni o moli ia me se fo le usta i o Tulafono la wala. E ko siava ngo na ku ku pela sana wa fa fion no long pun e inal tatu tunu. He o fo leo. Na foi fa sala. Ile ia siava ngo ku en kanga lu. A ia lu ka vale leo a la ku mo ila o tikere se ma fo anga tau. Ko kongi o ile sala le a lu na winga. E leo whaapito manu i atasi i fufuanga le malo i la tau. I ono ave i a whasalanga. Pe a whaile leo sta i a Tulafono. Le rik malo wha. Tai ani fufu e rea o nganga kaura upe ngani Tumanuvao le ki mure mea. Mea fui leo e wango whaamo ingi kaura whaile upe ngani. E wala koe ngā whaango ka fui le sia susu waila vla vau sis. Ele kele ia nganga ia upai a ia e lumaku i back and save. E mangai isia upai a e ia upai a e fui au whakoanga. Maumanga a e fia kau mawha i se karu. Longo mai o la fo ngā ave ia so alo i si karo i koko i. Ia ua le ngā kalo he o so alo so. Le, or koe ngā pengalo i kia. Uma when mako kala ma upenga a kou rele le kai. O kai Samoa wha monmori. A whe inga upenga o kai lima masinga. So kula whongor ngā vainga o konga mai uka. E watu fur wha malo i nisi o tātou tunu olo. Whaia lea fo i tautua. Ia o ila. Wai ina iei nisi o tātou tunu na mātou whelo i mangile. Le kaula ko penga. Wha malo ia le lusea tai ngā wan. Ia manisi fo tātou tunu. Malo tautua tunu ma tausi ainga fo ia. E are le ia o i mangile eri. Esa, ia la kouanga ia le o kakao upen. Ai fo la wanga o kakipi upen nga iskanga. Fai fa le lei. Fai fa le lei. Le ponga re o kako. E voi le a wala e fa ia le me ma wa fua ia singa me voi le. Ia voi se singi ke wa sa sa kai lungo ki vi fa pe. Ele o sanga upenga na wala kikipi le upenga. Wasi asi le ia le asiko ekipi. Mai. Era kwa o ia mingia wi a se rua pe ko. Ai ko i si va nga masika nga kanga ia nga le upenga. Po nga le o kako. E ka wanga i se ai kia i kua ko le menga fa ia pa langi po senga po le sapangi. E ka wanga i ngia kako ai. Nga ka ko i se le fa ai kia. Ai le ko ngia. Tumanuvao. E tau i le man mia la nga ia tu ai nga lo fa muri mai la nga tai leo nga luenga o tutoe. Nga le nga ko Oe Male vaenga le. Lo ke ma fo le singa suai o le fio fio. Ya va kaya morkoi. Vai o le vanga fa ilangi le fo la nga morio o su meu pe yo. Le mo fa ya si de. Ai lo fa tele tu Tumanuvao. Tai se mon. Pa wan me. Fa ola lo ka ko camera ya. Okay no ya fa inga mo sio ka mai ya kai ko. Le angor ke le fongi ya sio ka ma. E ka wanga lo ke nga ke le fongi kai mi uma. Alo van tu filo euro. Awe ke ka ngor ke fongi ko inga. Ya la fo ku inga ko lu America ko filo inga. Wa lo ke fongi de alu no na time fe avet ke. Yo. Wa ke akala ngor ko inga yola. Ka ma lo ke fa ko ka ilo voi ai ka ko ke fongi pe mo ke fongi sio ka mai ya tanto. O me voi la nga fa ke o ko ye lunga la wala. La nga pe fa e camera ke fongi ra ko. Fa ke ka ko lunga la wala. La fortuna jo lunga me le tanto filoing. Mo le atu fa taila to fa ye fa pe fo tato o le fa sala lau. Ia ono le va no fa arolo mo pe as for te tasi mo tato tunu tato te mafutai. Ia wa fo ia la to si le fi ma mamla mai Tulafono. Ia ai fa mo inel tato por kalame. Ia vatu fa mai senga jo ainga i na i uso mo tu fa fino le Australia i sini Australia fa fonga ma tato por kalame ona o le vla pa ia le tu ai uso le tina anti hana a vete motu ia fa mai selenga ngole tu ia to uso mo tu fa fini ia mo pe o to le file mo le tu afenga im fangta e ne vai aso na ne weekend Samoa mo le tato tu se weekend fia o se weekend manuia o se weekend file mo tumu fa manuanga le lo fole li a wangi si sala ne weekend Mali fa manuia le tu fu fanga ne weekend fa manga lo to ona pe afa wi si sala mali te mali la fa fonga Samoa tato tu fe lo ai ina lo fole tu soifu